Jotono dibar kaham sarik bongna nai tongkha ang sokpaijak kila area ni singlang kami je tei toroi nok hok bai mani jagao kami o singlang kami bai tarbong kami kila ni area o naidi ta phano tei kwbangma ngai tongkho tabuk phano tei komi sugyako tei ran sugyako belai tei pongui tongkho belai naithotong tongkha একদিকে belai sini borok rok kostong tongbaikha nok huk bainai rok hingkha abono kwbangma buini aro nukha mokol baithang phai nuk phaiya tini naigana hwnwi phaimani kubui no twi ran sugyakho tabukbo twi kwbangma wngwi tongkho khele dora bahai tong antra debarma kahamno hobono twi tormani naina hanai phaimani tini sini singlang kami bai tarbong kami tabukbo twi ran sugyakho norok nugui mankhana belai twi kotorma wngwi tongkho obo hwnkhe singlang kami kila block ni andaro ta kila area tabuk phano twi komiyakho norok nugui mankhana belai twi kotor tabukbo ekdom ran sugui thangyako mo awar tongmani tabuk hwnkhe naidi bwse kotorma twi tabukbo kupulung kila area ni singlang kami omo hwnkhe oro borok kwbangma baksa romlai tongo laifangni rong swnamwi kwbang mano hwnwi thasing oroni borok rok saka temo uma haitam sami shrum to bai samo uma bangkhong dang kha to bai mani bangkhong ko somjat war ya do yakung pura kothumai hayo kila biang side kila hangga yang Udaipur gana Udaipur bai tei salya salka maisa jagyakho phungo ongkhomani 10ta 10:30 sen boroda rangni samungno belai hamjago belai hambai kuya belai hambai bisrai dabrama khetor dama e kheto no tabuk tui lomoi pura tui kotor mang thaka yang basuk no omo hwnkhe sini borok ni kamita news rok nukmani abono tini mokol baithang nukphaikha tei nok huk belai bai kha yango hwnwi khwnanmani abo hwnkhe yang tui ayang naro nok baijak rok nukhuro haibono thangwi mania tui kotorni bagwi okay live rok phaijaya balokha norokno phonuktui angbo live rok khaijaya balokha hwnkhe kisa norokno phonukna hwnwi khaimani Biswajit Debarma hambai dara belai hambai Biswarai mai borjak no bujuto mai borjak haibona tabukai kwrwi khata dombor hai tongkha dombor hai ayang bayang nahar sino hulailia belai tei torjak Tiger official aro nok to kwrwi kheto tamo hwnkhe tui kinar
nok tongo baksa nok bai kha baksa bailiya bahaita hingkai tabuk kheto kinaro ro kaisa school tongo aro relief camp sanamai aro কয়েকটা ফ্যামিলি রক তংবাই মা তংবাইখা নক হুক বাই তা তৈলম বাই পুরা শেষ মাই বরজাক ইম পুরা শেষ অমৃত দেবরমারো নক দাতং আগি তো নক করো তো গরৈ খেতসে পুরা লম খাতা বিন্দু দেবরমা বজা তাহুক ওমো হংকা কিলা এরিয়া সিংলং কামি yang Udaipur ganata kila bai yang Pitra gana Pitra tuh yang Moharani Omorpur thangmani lama ekdom main lama ya tapos dara Sopon Debroma sakriya karna go kesa thangai hambai jora makai thangnai ang nule nukhani usa belai bipodong lai tonglai kha nai khanawa tam sanai ba asek cha de hingnai to gori mase sini bro rokhaya bo hai abono belai dukho banango tei jobo joliwa abo hai ta eko tei tam sanai ba tongna rangya hingke ba abo hairok nong sinai ta ge bihik basa to kosto man ble masaya man nangya agini hai jora ma khai thangai na na salsa sa obo joto tৈলম khatai nari purao wasul jora yang para tongo obo pura lomjak tabuk phan se tui tong khongkai nai tam busek tor khana o ro bazal saklai tong aro khai to man ba khana bindu debarmani ni dehar ta bahai kha yani bosak tabuk tisa hamka tisa rakha norokni hamari tei norokni sori mongbai tei prasa jamatia nono hambai phunok mane gubagai belai hambai debarma hambai dara omrit ang dara ang nono ini fancy do o omrit de ang sok paijak yango sini singlang kami o naina nei phaimani ta tei lomjak belai bipodong tongbai khayango tei lomai noi de bo hai ke borok le phang ni sanamai rong sanam lai sarok lai tongo belai satung katini oro borai phangsa tongo o sakolamo sikisa bathagui ma tongsio belai satung ka tini ekdom sal kaham pura sal tana thok na mo toile motamuti abar kothok no tei thok na motamuti poila phorote thok na mo je obo pura rai kosoksi obo bai pura yang te lom na hangke ba pura thok na tei bo tabuk to taisa tei komikha
Omorjit बर' सादाराव मा हंगाय किला एरियानि सिंलोंकामि तै तरमानि जों गोबां माने निउसफ्रावबो नुगिया दाबा ओमफ्राय दिनै आं फाय नायफैमानि ता बेलाय तै लमजाक ताकफानो एकदम तै रानसुगियाखौ ताकफानो गोबां मानायदे दमबर हायें दंखा दमबर सागिया मा हाय तै कत दं माने हेल' जोंनियाव किलाबो खाक तै कत नाय दं दङ खायनाय बर' थानोसै रजमाते आं नैनि भिडिअ जेफोराव शेयार खालायनाय नायो हामबाय कया बेलायखाय भिडिअ शेयार खालाय माने बागै तै सापर्ट खालाय नाय माने बागै आंनि नाम्बार तिप्रसा जमातिया 8787826388 आंनि वाट्सएप नाम्बार कल बुक खायमान जीवन ब्लग्स तै कतर नायनो हायो सिनि बर' रकनि कामि तै लमखा हांखाबा अबनो किसा नायना फायमाता ताफानो तै रानसुयाखौ भिन्डी जमातिया दर आंनो नुकजाक बले बर' नुखा बर' नुकजाक कानो सायमालिया yang नंनाय एरिया दा सारि काहाम पार्थ देबर्मा दरा नंग काहाम देता इ मोटामोटी काहाम ताबुक रकनि हामारि बाय तैन रकनि सरि मंबाय अपनी बागै अब हंकाय किला एरियानि सिंलोंकामि रकनि उसराखौ नकबाय खेना तै तरoi सिनि बर' रकनि नक हक बाय मानि कुवाक बाय माने अब न एरिया सकबायजाक ताबुक बो तै लमजागर तै रानसुगिया खोता गेरो रिलिफ कैम्प रको सिनि बर' रक नक हक बायजागै ताबुक बो तंगै मा तंबाय बायो नक हक करै खोता स्कुलाव तंगै मा तंबायो पा सातं बेलाय तंखा कयता बाजिखा सार साइता बाजि नाय तंखा बसे सातं गोबां मासिखौ नखा बेलाय नायथ तकतेनि वा तैत वागलाखा तोरबां सेमाय तोरबां न सिनि रगो बेराय फायदि दारा सिनि नगो जीवन ब्लग्स बे आंगो बानंनि कामि Abano drok by malaya balokha video rok bo khaijaya balokha ani sagrok bo sayane bagai abano tini tongkhormani tei kotor sini borok rokni kamio tei lomani naina hanai phaimani norokno bo phonok tei live bo khaitei abano haina hai jotono no sari kaham live ma thaknai ang nogo thangna nangkho nok bo belai haksal omo bai 2-3 ঘন্টা hainango sini kami bo aboni bagai thangsinai belai tongthotok tongkha ekdige belai kosto nanglai tonglaikha thang phainani kosto tei nok hok baijana rok gai sana nangnani kosto tongnani kosto tonglai tonglaikha tei tam khainai ba
nang bike na harai ai ang te thangsi de thalaisi na ang yang te hem thangsi na chala sal na Ada ko. Sino para mo? Garada. Dedi. Satung ni bagai nung nei comment dok nuk yang tong kha satung tong mani bagai belai satung nogo asu koi live rok khaima gase nogo mukai phataro khaima ba comment dok pori ma yang tong khata je kheto abar joton thangma kheta tei khopsan tei khopsan nang thangde po nangai man on nang na batam sa agite bo tei hamyarok na man nang khabla sarai phro rogo kheto rogo berai laikhai man nango leng mani bagai thangsinai naikha honek do naikha tei kotor tabuk nogo thangai tongo ang jompoi tei nogo thangnai tela kong tei khai jompoi tei killa tela kong jompoi khomalang mandai tei khai thangnai ta bahai yang oh tei lombai khata na belai ang yang bol kathar bukhane ngay khobor ko nugo ngay tini naina nai mokol bai thang khai mani ta nong ni para da mo singlang torbang to torbang wansa ko ke bori bari onek bai bai khano khok na oro sini no bai ta torbang taile ye pukri to oro khai yong i kinar kinar singlang wayang te bai khata na ye kuthara ko bai ta kutha wati ki yable oro kutha yang chole kata wal ba একদিকে নাই থা tong khat toi একদিকে belai bipod nang mai khata ngar camera bo tong ma tong to school da उसको koita family rok tong na कोई तो फैमिली रूम पे bang ma ko 40 50 लोग pura ses bong ni nok khana kon han kre khana mane ro kosok bai khana oro yong bai ma lai kha kok sa lai kha तब मुझे जब तो हम तो सब पर abo pura kheto na mai माय बरजा तब सब आके पास कानी to pas kani ses कानी एकदम पूरी खेता बो no तब जे वो माय तोंग सक्सेस नहीं था obo to tei khai bo malia tei bo frozani komi no tei bo yang emne thangna ni asak jaga karinya फाइना केन ओ जा सब जगह तै फाइखा थांमा नोंखेन दला साथै थां हमले na के केसेबले दज थां याता
no sini ada tarbang singleng mai ses wap ni ya lagi sembar wota ta maka ketak lagi mana ka amo hai kana kerengai tong ta bosor I know sih kalau pas mai chana pas kani ka pas kani ke hai ji kon saba ya ta 70-80 mong mai man mesta 70 ke se simali ya nga ta kala kheu na bipod dong nai mai na pas hai yong ni no khai yang de ro da del ting sakadra do hamba yang da kam to belai bipod dong lai sinai na yong samani taklai borok mai se kerengai saba ya kendo tabo khungkai nai ta toi tore jo to kheto ses hambai jo to no live nai ma bagai ang tabuk no thang sinai tei sa hai malai phinai jo to no sari ka